Iqela langalizukuphazamiseka kumdlalo we-DStv Premiership ngaphambi komdlalo we-CAF neqela i-Cotton Sport yaseCameroon. Tshoni lingena ndaba, siyanimema mawethu ukuba nisondele, sisithi nxatshoke nakuni babukeli bethu kwijelo i-DDT. Sinivubisela ngeselo lamathwela amadala ngalenhlwa, amazi alo antubululu. Molweni ke. Bagqejwe ngophiya abathengi abaxinwe ngamatyala nanjengoko uza kufuneka bangene nzulu ezimpokothweni ukuze bakwazi ukuhlawula amatyala abo. Ukukuze emva kokuba ibhanki enguvimba inyuse nge-50 basis points iqondo lenzala kwimali-mboleko, nto leyo inyuse inzala yokubolekisa kwayo kwiibhanki zorhwebo yayakutsho kwi-7.75%, ngelixa inzala ibhanki ezibolekisa ngayo inyuke yayakutsho kwi-11.25%. Ibhanki enguvimba ithi izama ukulawula ukunyuka kwamaxabiso. Kuza kuba nzima nangakumbi kubathengi abaxinwe ngamatyala kwilinge lebhanki enguvimba lokulawula ukunyuka kwamaxabiso. Inyuse inzala yemali-mboleko ityeli lethoba susela ngoNovemba ka-2021. Izinga lokunyuka kwamaxabiso libekwe ku-6% nangona beqikelelwe ukuba liza kuba ku-5.4%. Esona sizathu kukunyuka kwamaxabiso okutya, amafutha kunye nombane. Ucimicimi wombane nawo unyuse amaxabiso oqhuba ushishino. The vulnerable must eat too, must spend money on goods and services too. And the problem is, inflation is eating their income. And if no one does anything about eating their income, they are going to be in an even worse position. And that institution in society tasked with protecting those incomes against the ravages of inflation is the central bank. Okukunyuswa kwenzala yemali-mboleko kufaka uxinzelelo kubathengi. Companies discount more in order to move volume, then you know that consumers are taking strain, their income is being squeezed, whether it be from the fact that perhaps wages haven't fully compensated for last year's rise in inflation, or whether it be from higher interest rates. That's when you'll start to see it. But credit is usually a pretty good indicator. Emva kwesisibhengezo, irandi ithande ukomelela xa ithelekiswa nedola yaseMelika. The rand moved through 18 rand to US dollar, strengthening into the 17 range. This has resulted as a consequence of some narrowing in the interest rate differential between South Africa's interest rates and the United States. Kusenjalo ibhanki enguvimba yehlise uqikelelo loqoqosho kulonyaka la ku-0.2% lusuka ku-0.3%. Ithi oku kudalwa yimiba eliqela nequkulwa-mvila locimicimi nonefuthe elibi kwezoshishino. Isebe lenkonzo zoluleko lityumbe umlawuli wethutyana weziko loluleko laseMangaung eFreystata emva kokudula kwendaba zokukhwesha kwebanjwa kwakusithiwa lizibulele uThabo Bese odume ngelomdlwenguli kaFacebook. Isebe lezoluleko beliqhuba isikhwebu ngezamva nje ngalodula ubhenzi wokukhwesha kwaBester obesaziwa ngelokuba sele kwele mimoya kanti usadla amazimba eziyabulela. Umkomishinala wenkonzo zoluleko uMnumzana Marhoti Tobakhale uthi kuyabonakala uBaxter wancediswa ukuqhwesha ngegumgedle elinokufa okusembizeni. As correctional services, we are dealing with a well-calculated and organized escape debacle. Hence, on an ongoing basis, the South African Police Services continues to investigate this matter. Ukanti esenza ingxelo yentlanganiso yekhabhinethi yaleveki, umphathiswa kwi-ofisi yobongameli uNkosazana Khumbuzo Ntshabeni uthe ikhabhinethi igqibe ekuyaleleni isebe lenkonzo zoluleko ligxabhagxabhise ukuphelisa izivumelwano neenkampani zabucala zokulawula amaziko oluleko amabini kweli lizwe egameni leli sebe. Cabinet directed Correctional Services, the Department of Correctional Services, to speedily finalize the process to take over the operations of 2 private companies managed correctional centers and ensure consequence management for everyone involved.
luyaqhuba uphando lwamapolisa ngokuqhwesha ukaThabo Bester kwaye neenzame zokumphica naphantsi kwezicithi ziyaqhuba. Owayesakuba ngumanejala womasipala iPix likaIsaka Sembe eVolksrust eMpumalanga ubephakathi kwabantu abathandathu nenkampani ababanjelwe urhwaphilizo nobuqhophololo bubalelwa ngezigidi eziyi-34 zerandi. Abarhanelwa abavele kwinkundla kamantyi yaseVolksrust uLinda Tshabalala natyholwa nabo batyholwa ngorhwaphilizo umasipala phakathi konyaka u-2017 no-2021. Phakathi kwabakhwele emaplangeni kwityala lobuqhophololo norhwaphilizo ngababesakuba ngoomanejala bomasipala, wayesakuba ngumlawuli, umsebenzi kamasipala nonikezela ngenkonzo kuquka nelungu lendlu yowiso-mthetho yephondo. Phakathi kwamatyala bakwajamelene netyala lokwaphula umthetho ongokulawula imali zikamasipala, bonke bakhululwe ngebheyile. 7 accused appeared before the Volksrust Magistrate Court today, facing the charges of fraud and corruption after they were arrested by members of the Hawks Middelburg-based commercial crime investigation. The accused were granted bail according to the status or how their representative alluded before court. 5 accused were granted 35,000 rand bail. One accused was granted 40,000 rand bail. Ityala labo lirhoxiselwe mhla wesithandathu kuJulayi, logama kusaphandwa nagakumbi. Usosiba jikelele we-ANC umnumzana Fikile Mbalula ukungqinile ukunyaniseka kwencwadi ethutyelezisiweyo ebhalwe ngowayesakuba ngumongameli umnumzana Thabo Mbeki ibhalela eli qela. Umnumzana Mbalula uthi kulilishwa ukuba kusekho abantu ngaphakathi embuthweni abasaqhuba nokuthobelezisa amaxwebhu ayindaba yakwamkhozi nangalungelwanga wonke. Ebethetha nonondaba eRhawutini kulandela intlanganiso yekomiti NWC. Intatheli yethu yezopolitiko abongile umfo kaDumako ibilapho. Ikomiti yokusebenza kwansuku zonke ye-ANC inqubanisa inhloko kule veki ngelifuna uqwalasela imibe echaphazela umzi kulo mbutho ulawulayo. I-NWC ivakalise inqalabo yayo ngothutyeleziswa kumajelo endaba incwadi ebhalwe ngobesakuba ngumongameli uThabo Mbeki ijoliswe kubunkokheli be-ANC. Kule ncwadi lo kaMbeki ukhweleza ehlela kumalungu epalamente e-ANC ngokuzalela endle uqwalasela ngokuthe gabalala ibholo lasephalaphala elijikeleze umongameli Cyril Ramaphosa. Umbalula uthi le ngxabo kaxaka iza kufuna uqwalasela ngokutsha ngokuthi badibanisa inhloko nalo kaMbeki. The ANC finds it regrettable that a letter from former President Thabo Mbeki directed at national officials have landed in the public domain through a leak. The national officials will discuss the letter and seek an audience with former President. Kanti ke umbalula uthi okuqhubekileyo phaya kula masipala waseMangaung eFreystata kuza kufumana amanyathelo athe gabalala kwi-ANC. The people of Mangaung have voted for the ANC throughout, and we cannot allow a coterie of few individuals to undermine that confidence. Lonobhala jikelele we-ANC ukhusele isigqibo se-NWC sokuhlaziya iqumrhu elilungiselela inkomfa yalo mbutho wolutsha izakuchopha ngoJuni ngelithi kukulwa phakathi okufikelele kwesi sigqibo. Ndinguabongile Dumako kwiindaba ze-SABC eRhawutini. Kwalapha ezindabeni ukhiqiwe esikhundleni usodolophu womasipala waseGruleni uTanya Campbell wediye isihlandlo sesibili singaphelanga inyanga ezintandathu kodwa masithuba umntwana evenkileni kuqala. Sinamkela kwakhona kwiindaba zelijelo yakwazi ukubukela kwakhona ezindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC Iindaba zesiXhosa. Kwinqaku lokuqala sithe bagqejwa olingophiya abathengi abaxinwe ngamatyala nanjengoko kuza kufuneka bangene nzulu ezimpokothweni kuze bakwazi ukuhlawula amatyala abo. Ukukuze emva kokuba ibhanki enguvimba inyuse nge-50 basis points iqondo lenzala kwimalimboleko, nto leyo inyuse inzala yokubolekisa kwayo kwiibhanki zorhwebo yakutsho ku-7.75%. Ngoku masitapule izimvo zababukeli kwikhasi lethu leWhatsApp ngokonyuka kwakhona kwenzala kwimalimboleko. Ngeli ixesha akukho umuntu ungayaziyo isimo uMzantsi Afrika okuso ngenxa yokunyuka kwezinto kweli lizwe nokunqaba kwemisebenzi, kodwa urhulumente usayivumela into ezinjalo
hayi siyagxothwa kweli lizwe. Umuntu njengoba ethwele kanzima kuyimanje sivele kangaka egwelediwe. Kusho ukuthi ke kusazoba nzima kakhulu. Amaxabiso sevele sephezulu already kwangoku. Andiyazi ke ngoba kuzokwenzeka lantoni ngoba lo nekhampani eziziphangelelayo azifuni kuyinyusela imali. Nyuka kwayo ke akuncedisani akuncedisani ngoba akho mohluko sizawubona kungekho tshintsho sizawubona. Laa nto yayisithi makucingelwa abantu abangathathi ntweni ingathi ngokusela ilizwi nje ayisenzeki ngoku. Ohluthayo uhluthisa isakhe isisi. Osomashishini abasasicingeli ngoku tu ngoku. Usindane ongathwele emsakazi emakuthi namabhanki anyusa nemalimboleko nokudla kuyabiza kunjalo engathi thina singathathi intweni sizothola kanzima. Sinzakuliche emsakade impilo se-South Africa uma sekwenteka kanje kunyuka tonke tino nasinemali imboleka yasemabhenki iyanyuka. Ogesi banyukile, udla kuyanyuka esitolo, imisebenzi ayikho. Into seyifuneka ngoku ukonga umuntu agcise adanqandwe ngabantu bokugcisa. Abantu msasazi basifake ematyaleni kakhulu ingase bazikhuphe ngokwabo kuba akekho umuntu obakhuphe ematyaleni. Akukho nto inganyukiyo, sesaqhela ukutya kuyenyuka, ipetrol ziyenyuka, kodwa ke sinethemba sizawuphumela nakule. Ukhiqiwe esikhundleni usodolophu wamasipala waseGruleni uTanya Campbell we-DA isihlandlo sesibini singaphelanga inyanga ezintandathu. Ngoceba abayi-126 abavotele ukukhiqwa kwakhe baze abayi-91 bavotela ukuba asigcine isikhundla. UCampbell wayekhiqiwe oluhlobo ngo-Okthobha waze waphinde wonyulwa kungekudalanga. Yenze eGauteng lamkela inyathelo lokukhiqwa kaCampbell yatsho isithi iza kuxhasa umgqatso ophuma kwiqela elincinane ukuba angene esihlangwini zakhe. Ngaphambili amaqela aphikisayo kwelibhunga naquka i-ANC, i-FF namanye akwazi ukuthatha izikhundla esikaSomlomo nombhexeshi webhunga kwi-DA. Isindululo sokukhiqa uCampbell siphakanyiswe ngelithi usilele ukuhambisa inkonzo ebantwini kuquka ukungathuthwa kwenkunkuma nemeko yezimali kamasipala esegedukeni. I-DA ithe esindululo siyafana nesasiphakanyiswe yi-ANC ku-Okthobha unyaka ophelileyo. Umongameli Cyril Ramaphosa umile kwelokuba akenzanga lwaphulo-mthetho kwibholo lokubiwa kwemali ezidola zaseMelika kwifama yakhe iphalaphala. Umongameli Ramaphosa usajongene noxinzelelo malunga nokubiwa kwemali ezidola zaseMelika kwifama yakhe ngo-2020. Umongameli ebephendula imibuzo kwibhunga likazwelonke lesizwe lamaphondo. Ulawulo lukamongameli Ramaphosa luyaqhubeka luphazanyiswa sisehlo sokubiwa kwemali yaphesheya kwifama yakhe ngo-2020. Kodwa uthi le mali isuka kwintengiso yezilwanyana kwaye ayikho mdaka. Kodwa noxa nje kunjalo, amaqela aphikisayo athi uRamaphosa akanokuma phambi kwalendlu yowiso-mthetho, athi eli liyalwisana nokunyutyeleziswa kwemali ngondlela mnyama ngexesha ejongene nezo zityholo. But Mr. President, you are part of the problem because you accepted dirty dollars that got into this country illegally. uRamaphosa uhlabikhwelo kumalungu asepalamente ukuba alinde iziphumo zophando zamaziko aliqela. I have publicly said I'm willing, prepared to cooperate and have done so, and some of those institutions have even said so. So let us wait for that whole process. Umongameli uphinde kwakhona waxinwa ngemibuzo yengxaki yocimicimi yombane ebuzwa kuba kutheni urhulumente echithe into ephantse ifikelele kwisigidigidi serandi efakela igenerator kwizindlu zabaphathiswa, kodwa amaziko karhulumente afana nezibhedlele ambethwe zingxaki zokuchatshazelwa kungabikho kombane. And I would not characterize that as giving more priority to those either residences or places that you are referring to. Our hospitals, as I was saying, and our various other entities. Iphondo laseMpuma Koloni libonelisa ehle izinga lentswela-ngqesho kule minyaka mibini idlulileyo. Eli phondo lizimisele ukuqhuba nokukhulisa amathuba engqesho.
Phakathi konyaka ka-2020 no-2022 ngabantu abathe rhatya kumawaka angama-20 abathe bafumana ingqesho ephondweni. Le ngxelo ibonakalise ukuba amacandelo afana nezezimali, ezothutho kwaye nelorhwebo ngawona abonakalise impucuko kwingqesho. Ukanti ingqesho kulutsha lusasilela. Ungasebenzi xa uhleli phantsi kuba sisigade ebantwini. Elinee-degrees zethu ngoku asikwazi ufumana umsebenzi. Ingcali kwezoqoqosho zithi imeko yezoqoqosho ephondweni ibonakalise uhlumo. Make sure into yobana okokuqala siproducer ii-skills esifunekayo apha e-Eastern Cape. Okwesibini sizame ukomeleza i-sector ye-tourism. Urhulumente wephondo lwamkele olunyathelo. So sisebenza ngokuzinikela okokuba siguqule isimo sase-Eastern Cape, siguqule ubomi babantu base-Eastern Cape bube ngcono ngokuba sidala amathuba emisebenzi. Kwinkomfa yotyalo-mali wonyaka ka-2022 abatyali-zimali bazibophelele ekufakeni imali ebalelwa ki-R332 billion. Kwiindaba ze-SABC ndingulwando nomoyi ndiseGqeberha. Ngomziko sathi iza kubamba isikhumbuzo seminyaka engama-50 sokuqhankqalazo lwenginginyi abasebenzi olwalubanjelwe eThekwini, apho amawaka abasebenzi abamnyama babeqhankqalazela imivuzo emincinane neemeko ezimbi ababephangela phantsi kwazo. Olu qhankqalazo lwango-1973 lwaqhuba iinyanga ezintathu lwachana amashishini. Babengavumelekanga ngelo xesha lengcinezelo ukuba babambe uqhankqalazo abasebenzi. UNaidu owayengunobhala wokuqala wekhosathu uthi ziningi izinselelo zomnotho ezikhungethe lelizwe futhi kunesidingo sokuthi izinyunyane zisebenzisane. In this period of transition, we need to be completely united. And unfortunately, the union movement in South Africa has become more fragmented than it was in my time. I think an absolute priority of the trade union movement today is unity between the different federations. Ubuholi bekhosathu buthi kwesinye isikhathi kufanele ukuthi ke abaholi bezinyunyane bazinuke amakhwapha ngendlela abasiphatha ngayo. We have seen divisions in unions which at times may result to other workers saying, even those that are inside, well, we see theatrics by leaders, are we here for that, really? And you see, when I've got a case, a union is running bankrupt, where are our affiliation fees that we're paying to the union? Why is the union not being able to represent us? Because you have leaders at times that use trade unions as a milking cow. Ulosi uthi ukuncintisana kwezinyunyane ke nakho kunomthelela ke ongemuhle kulomkhakha. Izisebenzi ezilinganiselwa ke kumaphesenti angama-75 azikho ngaphansi kwezinyunyane kuleli. Amalungu ekhosathu azokubungaza ke lolu suku lwembhikisho ka-1973 ezinkundleni zemidlalo eCarlsfontein eThekwini. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngiseThekwini. Kwezemidlalo umqeqeshi wamamelodi Sundowns uRolani Mukwena unethemba lokuba iqela lakhe aluzuphazamiseka ukuphumelela umdlalo we-DStv Premiership ngaphambi komdlalo obalulekileyo we-CAF Champions League neqela iCotton Sport yaseCameroon ngokuhlwa ngomgqibelo. Zizingela impumelelo kwiCotton Sport ngomgqibelo ukuze igqibe encochoyini yegroup. Kungenjalo iSandawana ingaphumelela ileague ingakhange idlale emdlalo. Ukuba iSuper Sport ingaphulukana nqaku boys. We still have games to play and we have to play them with the best intensity, with the best focus and concentration and the same desire. But if it happens, it happens, and I don't think I can doubt my team because they've never given me reasons to doubt them in terms of level of focus. Njengoko iDawana seliqinisekile nge-quarter final ye-Champions League, ngoku amehlo athe ntsho kwinkwenkwezi yesibini ithi nca ejezini. Mamelodi Sundowns, we will win the Champions League, for sure, eventually. Umdlalo weMamelodi Sundowns neCotton Sport uza kudlalelwa eLoftus Versfeld ngokuhlwa ngomgqibelo. Abalandeli abanxibe umbala oqanda okanye ijezi leDawana baza kungena simahla kulo mdlalo. Amasabe kwelangeni umphokoqo unexhala. Ukuba ngaba amaxesha besingawajonge encwadini bengasagede siziphaka umakhumalo selapha esapha sithi mazikhutshwe nasetyesini ingubo ubusika bufikile masikhongozeleza ngomso ngolikamageba ahoshe rha.
Ndibulele kwibhele lasemabheleni molweni mawethu ngicela sikhongozele nalo uqikelelo lwemozulu ngokuhlwanje kwimimandla esentshona lithe rhwelele ngamafu kodwa ke kungekho mvula zilindelekileyo kodwa ke kwimimandla esempuma siyabona into yoba nokwathanda amahle amathuba emvula phaya kwelaa phondo laseGauteng kuyongena phaa KwaZulu Natal nasempumalanga ngo-60% kodwa ke bengu-30% kwiindawo eziphaya KwaZulu Natal ngokunjalo naphaa kwelaa phondo lase-Northwest ngomso ke mbukeli sabona into yoba sekuthande uba mahle kakhulu amathuba emvula phaa kwelaa phondo laseGauteng ngokunjalo nakoLimpopo kuyakujika phaa empumalanga ze ibe ngamathutyana nje angephi emvula kwiindawo ezifana naphaa KwaZulu Natal zikhona ke zazibhaxuza enkungu uqhube ngononophelo ukuba ke wena uphaya empuma koloni kwimimandla esentshona mbukeli akho kwamvula zilindelekileyo noko lihlabe umhlaba uyabongozwa ke kodwa into buqaphele kaloku ezandudumo ezimandla phaya kwelaa phondo laseGauteng nasempumalanga mbukeli wona amaqondo wethu okutshisa asibonisa into yoba noko kuthande ukuba bufudumala kwindawo ezigudla umnxweme amaqondo abetha phaya kwishumi eGqeberha kodwa kathathise ngo-14 phaya eMonti lishumi nje phaa eMthatha sesilindeleke phaa u-15 phaa eMgungundlovu kwindawo ke ezifana naphaya koPitoli nakhona silindele u-14 degrees Celsius kwimimandla esentshona mbukeli ndingatsho ndithi noko izulu lithanda ufudumala phaa eKapa lodumo ngo-12 degrees Celsius athanda baphantsi ke amaqondo eSutherland ngesithathu kodwa kaphinda athathise bethu ngo-13 phaya eSpringbok ngelixa silindele u-15 eUppington masijonge into yoba izinto zimi njani nangomso kuphole kakuhle phaya eBellville eKales River Kapa phaya ngo-24 kodwa kaphinda athathise amaqondo ngo-28 eVostile thanda ufudumala ngo-34 eFredendal ze ibe ngo-31 phaya eUppington ngelixa ingu-29 eVryburg eRhafu mbukeli silindele u-24 impolo yodwa phaya eGqeberha naseMonti ngo-23 kanti ke Makhanda silindele u-24 eKomani ngu-23 opholileyo ze phaya eRhawutini silindele u-21 aphinda athathise amaqondo ngo-31 phaya eliphalale kamnandi mayithi